Nii, kui me enne vaatasime andureid, siis andurid on meie kontrolleri mõttes nii-öelda sisendseade, ehk siis andur annab meile infot mingisugust. Kontroller vastavalt programmile teeb mingisuguse tegevuse ja paneb mingi täituri tööle. See täitur teeb mingi tööd ja peale seda tööd muutub siis keskkonnas mingisugune väärtus ja siis andur annab siis mingi järgmise info meile. Ja siis niimoodi töötab ringiratast. Mis, milleks ja kuidas? Põhiküsimused. Ehk siis anduri või selleks täituriks on põhiliselt mingisugune elektriline seade. Tavaliselt on see mootor. Mootori mõttes ta võib olla kas mingi pump või klapp või ventilaator või mingi muu asi. Mõnikord on see küttekeha, mõnikord on see mingisugune lamp. Ja milleks? Põhiliselt selleks, et teha tööd. See on tema põhiülesanne. Ja kuidas? Kui ta on tavaliselt sisse- ja väljalülitamine, siis kontrolleris pannakse mingi väljund tööle. See väljund tavaliselt läbi relee paneb mingisuguse toiteahela käima ja siis elekter paneb selle mootori pöörlema. Ja siis nii lihtne ta ongi. Paar näidet. Siin on siis mingisugune tsirkulatsioonipump. Ma ei tea, kas te sealt pildi pealt loete midagi välja või ei loe. Aga võib-olla see ei olegi võib-olla kõige tähtsam. Kõige tähtsam on see, et kui skeemil on mingi pump, siis reaalses elus on ta ka mingisugune element. Antud juhul on lihtsalt kuskilt Google'ist nii-öelda võetud pilt. Siia on teie ülesanne ühendada kaabel. Tavaliselt see kaabel on esiteks toitekaabel. Toitekaabli valite siis vastavalt sellele pumba peal oleva spetsile. Just loete välja või mitte, aga siis vist on 220. Tavaliselt võiks ta olla 2,5 läbimõõduga, et varuga oleks. Kui on mingisugune vähe suurem pump, näiteks vist kaevanduses näiteks suured ventilaatorid või suured pumbad, siis seal juba peab vaatama nii-öelda spetsi järgi, kas see kaabel peab vastu. Ja tavaliselt see toitekaabel on selleks, et anda toidet, see mootor hakkab nii-öelda pöörlema ja teeb oma tööd. Mis meie jaoks on tähtis? Meie jaoks või kontrolleri jaoks on tähtis aru saada, kas see töö, mis tehakse, kas ta on ikka õige töö, kas ta ikka tehakse. Ehk siis teil on vaja teada nii-öelda tagasisidet süsteemile. Kõige lihtsam aru saada, kas tagasiside toimub või mitte, on panna peale seda pumpa mingisugune andur. Kui me mõtleme küttesüsteemi kohta, siis see on mingisugune näiteks temperatuuri andur. Ehk siis kui pump töötab, vedelik liigub ja kui vedelik liigub, siis temperatuur muutub ja läbi selle me saame aru, et asi töötab. See võib olla ka mingi rõhuandur, mis näitab, et pumba töö ning rõhuväärtus tõuseb ja me saame aru, et midagi toimub. Mõnikord on nii, et pannakse siia pumba juurde nõrkvoolukaabel, mis annab otseselt tagasiside, kas elekter jõudis siia pumbani või mitte. Aga jällegi peab aru saama, et see, et elekter jõudis siia pumbani, see ei tähenda, et see pump ka töötab. See lihtsalt annab teile teada, et elekter jõudis siia pumbani. Seda kasutatakse siis, kui näiteks see kontroller ja see pump on üksteiselt suhteliselt kaugel. Meil on vaja teada, et elekter ikka jõudis. Sest kui see pump töötab ja selle pumba töö järel peaks midagi muutuma süsteemis ja läbi selle muutuse peaks töötama mingi järgmine süsteem, meil oleks vaja võimalikult kiiresti aru saada, kas asi ikka jõudis õigesse punkti. Nii, sihuke mootoriga klapp. Neid on erinevat tüüpi, aga põhimõtteliselt siin paremal pool on sihuke pluss-miinus ilus pilt. See alumine on siis toruots, selle peal on siis mingisugune mootoriga klapp ja siis kas ta avab või sulgub. Sõltuvalt süsteemile on erinevad klappe olemas. Ühed on sellised, mis elektri kadumisel automaatselt lähevad kinni. On ka sellised, mis elektri kadumisel lähevad automaatselt lahti. Millal, kus, mida kasutada?
peab vaatama, mis juhtub, kui see klapp on avatud või suletud. Kui näiteks on seotud mingisuguse vedeliku juhtimisega, siis on mõistlik elektri kadumisel see nii-öelda lukku panna, ehk siis, et see vedelik ei liiguks. Kui see on näiteks seotud mingisuguse vedeliku äravooluga, ehk siis, et eelistatud on see, et see vedelik sealt süsteemis kaoks ära, siis pigem paneks vastupidi. Ja meie mõttes seda klappi saab juhtida kahte moodi. Üks kõige lihtsam moodus on see, et kui elekter on peal, siis klapp on kinni ja kui elektrit ei ole, siis klapp on lahti või siis vastupidi. Teine variant on siis juhtida astmeliselt. Ehk siis me saaks juhtida nii-öelda lahti 10%, lahti 50%, lahti 100%. Kuna need klapid on tavaliselt nii-öelda palju kallimad kui see tavaline on-off juhtimisega, siis neid kasutatakse harvemini. Just rahalises mõttes. Muidugi süsteemi on palju kergem juhtida või palju täpsem on juhtida, kui me suudame neid täiturid juhtida nii-öelda protsendiliselt, aga jällegi raha küsimus. Ja siia on teil vaja lihtsalt tuua nii-öelda toide. Nii-öelda paremal pildil on ka näidatud see nii-öelda toitekaabel. Kui see on mingisugune soojusselm, siis täitsa piisab sellest kaabliupis, mis siin komplektis on. Kui asub see asi nagu vähe kaugemal, siis võtate lahti ja siis ühendate oma kaabli. Ja mis kaabel ühendada, siis tavaliselt tuleb spetsist vaadata. Ja see spets on seal tavaliselt karbis. Nii, kolmene klapp. Kolmesuunaline või kolmene ventiil või midagi taolist. Ja siis selle klapi põhieesmärk on see, et juhtida seda vedelikku kas ühes suunas või teises suunas. Ehk siis saame juhtida kas A suunda või B suunda. Et siit alt tuleb vedelik ja siis sõltuvalt, kuidas see klapp on, kuidas ta on seadistatud, kas juhtida A-sse või B-sse, siis sinna see vedelik läheb. Ja siit, ma ei tea, kas näete või mitte, siin on 3 juhet. Ja tavaliselt on nii, et kui toide on peal, siis ta juhib ühes suunas ja kui toit peal ei ole, siis juhib teises suunas. Ehk siis tavaliselt kontrolleri mõttes meil ei ole vaja eraldi anda A suuna käsku ja B suuna käsku. Lihtsalt kui elektrit ei ole, suunab näiteks A suunas ja kui elekter on, siis suunab B suunas. Mida võiks ka meelde jätta see, et tal ei ole võimalust juhtida näiteks 50-50, et 50% läheb A-sse, 50% B-sse. Jällegi, kas A või B. Ja siis vastavalt sellele, kuidas meil süsteem on seadistatud, niimoodi me juhimegi seda vedelikku. Ja me teame, et vedelikku me juhime selleks, et saavutada mingi tulemus. Kas kütte või jahutuse tulemus. See on vist see on sama pilt, aga võetud suuremalt. Ehk siis, mis me siin näeme? Me näeme niimoodi, et meil on see pump, antud juhul X1. Miks pannakse X, see on siis põhimõtteline skeem. Ehk siis samasuguseid süsteeme on rohkem kui 1. Siis ei panda siia näiteks 1-1 või 2-1. Siis pannakse põhimõtet ja siis paigalda ise määrab siia mingi indeksi. Nii, mis juhtub? Juhtub see, et see pump töötab, suunab selle vedeliku siit alt läbi, siia küttesoojusvahetisse. See, mis on vähe paksem joon, see on siis ventilatsioonitoru, õhk läheb siia, läbib need radiaatorite ribid, muutub soojemaks ja läheb kuhugi edasi, tuppa näiteks. Ja läbi selle, kui see külm õhk tuleb siia peale, siis ta võtab selle osa soojuse endaga kaasa. Siis see vedelik liigub siia, jõuab siia ülemisse asendisse. Nüüd see andur mõõdab, palju siis me oleme soojust ära andnud. Kui me soojust oleme päris palju ära andnud, siis vahe on siis väga suur, ehk siis vedelik jahtus maha. Siis liigub siia alla ja siis klapp on siis nagu selles asendis, et see vedelik liigub siia alla, läheb kuhugi soojendamise kohta ja tuleb siia uuesti teisele ringile. Kui mingi hetk juhtub nii, et see õhk, mis tuleb siit õuest kuskilt,
ta on piisavalt soe, ehk siis soojusülekannet ei toimu, ehk siis see andur näitab, et vedelik ei ole maha jahtunud, siis see kolmene ventiil lülitub ümber ja siis see vedelik hakkab siit nii-öelda väikse ringiga käima. Käib seni kaua, kuni saavutatakse temperatuuri minimaalne väärtus ja siis avatakse kolmene klapp teises suunas ja siis toimub jälle soojendamine. Et sama põhimõttel töötab ka enamus nii-öelda küttesüsteeme või jahutussüsteeme, kui te asendate selle venttoru siis mingi küttesüsteemiga, siis mingi radiaatorite näiteks. Ventilaator. Noh, nagu te teate, pumba ja ventilaatori erinevus on see, et pump on vedeliku jaoks ja ventilaator on õhu jaoks. Juba see toru läbimõõt, mis te siin näete, et see juba annab teile mingisuguse teadmise, et kas on pumba täitur või siis vedeliku või ventilatsiooni täitur. Aga nii-öelda juhtimise mõttes, meie kontrollerite mõttes on see põhimõte sama. Ehk siis meil on mingisugune mootor, kui me anname toite peale, siis see mootor käib ringi ja selle liikumisega tehakse mingi töö, antud juhul pannakse õhk liikuma. Kui elekter on, õhk liigub, kui elektrit ei ole, õhk ei liigu. Ventilatsioonisüsteemiga peab ka arvestama seda, et kuna ventilatsioon võtab oma värske õhu õuest, siis me peame kindlasti seda ära filtreerima. Selleks meil olid need filtrid, see on nii-öelda ventsüsteemides. Küttesüsteemides tavaliselt on kinnine süsteem ja see vedelik ei lähe nii kiiresti mustaks. Samas ka küttesüsteemis, nagu te teate, on olemas filtrid, mis filtreerivad seda vedelikku. Nii, kontaktor, jõurelee või abirelee. Ehk siis, nagu te teate, meie kontrollerid on siis nõrkvooluseade, tavaliselt 24 volti, alaisvool ja tavaliselt meie täiturid on vahelduvvooluga ja tavaliselt nii-öelda suurema nii-öelda pingega. Ja selleks, et see pinge ei jookseks läbi kontrolleri, meil on nii-öelda kontaktorid või releed ja siis kontrolleri väljundiga juhime releed ja relee siis laseb läbi enda nii-öelda elektri. Ma arvan, et olete seda releesse juba kuulnud hulgi. Nii, siis on olemas ka siuksed nii-öelda abikontaktid. Et selle põhiidee on selles, et aru saada, kas elekter jõudis sinna kontaktorini või mitte. Ehk siis on olemas sellised, mis pannakse siia kontaktori külge kohe. Ja siis nad on sealt nii-öelda mehaaniliselt sisse ühendatud. Mõned on sellised, mis on nii-öelda kaitsmega ühendatud, ehk siis need on siis nii-öelda kaitsereleed. Ehk siis mis toimub? Toimub see, et kui siia toide läheb siit läbi, siis siin on juurde pandud nii-öelda nõrkvoolukaabel. Siin, ma ei tea, kas skeemi näete või mitte, ehk siis on näidatud, et kui toide on peale tulnud, siis siit nii-öelda tuleb nii-öelda abikontakt, mis läheb tagasi kontrollerisse. Põhieesmärk on selleks, et aru saada, kas elekter jõudis sinna kontaktorini või mitte. Sest kui kontroller ühendab selle relee kinni, siis ega te ei tea, kas elekter ikka jõudis sinna mootorini või mitte. See seade annab meile teada, et ta jõudis ikka kohale. Nii, lisaks nii-öelda täiturite teemal on ka meil nii-öelda igasugused muud asjad. Antud juhul ma panin siia elektritenni ehk siis elektriküte, mis on ka nii-öelda kontrolleri mõttes väljendseade ehk siis mingisugune täitur. Kuidas töötab? Jällegi lasete elektri peale, tenn hakkab soojendama, siis see tenn soojendab mingi vedeliku arvatavasti, siis vedeliku temperatuur tõuseb, temperatuuri andur mõõdab selle vedeliku temperatuuri, info läheb kontrollerisse, kui on saavutatud mingi piirväärtus, kontaktor tõmmatakse lahti, elekter ei jõua tenni ja siis vedelik rohkem ei soojene. Ja siin toimub ringiratast. Panin ka täiturite alla siia nii-öelda indikaatorid, mis on ka nii-öelda meie mõttes nii-öelda suhteliselt tähtsad asjad.
Ehk siis idee on nüüd selles, et kui kõik on korras, siis meie kui inimene, kui tarbija, me ei tea, et kõik on korras. Ega vastupidi, kui kõik ei ole korras, siis me ka ei tea, kas on midagi katki. Selleks tavaliselt elektrikilpide peale pannakse indikaatorid, ehk siis äkki olete näinud, kilbi ukse peal on mingisugused tulukesed, mis põlevad seal, punane, kollane, roheline näiteks. Mõnikord on nii, et meile kui tarbijale annab tagasiside selle DC mingisugune display näiteks. Kas kõik on okei, põleb seal roheline või põleb mingi punane või kollane. Ehk siis indikaatorid on meie jaoks suhteliselt tähtsad. Nii, kontroller. Nagu panite tähele, funktsionaalskeemid joonestatakse siis sellise põhimõttega, ehk siis kontrollerisse ühendatud seadmed on jagatud gruppideks. Kui on juhtimine, siis tavaliselt see on mingisugune väljund, tavaliselt see on siis mingisugune on-off juhtimine. See tähendab seda, et näiteks teil on vaja mingi relee käima panna, et siis kas töötab või ei tööta. Olek on siis sisend kontrollerile, tavaliselt näitab olekut ehk siis tagasisidet. Häire on siis mingisugune sisend, mis on häire jaoks mõeldud. Tavaliselt see on ikkagi mingisugune andur, aga mõnikord on siis mingisugune relee-kontaktor. Ehk siis kui kaitse rakendus, siis signaal läheb siia kontrollerisse, ütleb, et süsteem läheb katki, võta midagi ette. Reguleerimine on tavaliselt väljund, ehk siis kui meil on vaja reguleerida näiteks mingisugune pumba kiirust või ventilaatori kiirust, siis me paneme sinna vahele sagedusmuunduri. Sagedusmuunduri tööd juhime kontrolleri väljundiga, ehk siis saadame mingi teatud voldid ja siis need voldid muundatakse mingisuguseks kiiruseks. Ja mõõtmine on siis tavaliselt mingisugune andur. Panen siia näiteks vedeliku kiirust või õhu liikumiskiirust. Kui te vaatate, kas siin on, ei olegi. Kui te vaatate neid skeeme, mis te olete sealt töödes teinud, siis näete joont, näite punkti ja siis te peate aru saama, et kontroller juhib näiteks mingisugust pumpa või mõõdab mingisuguse anduri väärtust. Ja siis seal kontrolleris on programmeeritud mingi stsenaarium ja siis midagi toimub. Nii, sagedusmuundur, pluss-miinus sihuke pilt. Ja tema põhieesmärk on see, ehk siis juhtida sagedusega mingisuguse pumba kiirust või ükskõik mis mootori kiirust. See on tihtipeale vajalik selleks, et saaksime reguleerida oma süsteemi. Kõige lihtsam reguleerimine lihtsalt on-off. Kui on vaja, siis töötab, kui ei ole vaja, siis ei tööta. Kui meil on vaja näiteks sujuvalt juhtida rohkem vähem, siis me paneme sagedusmuunduri. Tavaliselt, kui teil ei ole kontrollerit siia juurde panna, siis mingi anduri väärtus ühendatakse kohe siia sagedusmuunduri sisse ja siis juhitakse sõltuvalt siis ühe anduri väärtusest. Meie süsteemis, kui me tahame, et süsteem oleks tervislik ja suur ja komplektne, siis me ühendame siia kontrollerist tuleva analoogväljundi, et see juhiks omakorda kiirust. Ja see programmeerimine, näete, seal on niisugune väike display, et siis te peate lihtsalt selle sagedusmuunduri ära programmeerima, et siis mis voldi puhul siis mis kiirus peaks sisse lülitama. On olemas erinevad sagedusmuundurid. Osa on sellised, mis juhivad siis astmeliselt, ma ei tea, 0,50 ja 100. Osa on sellised, mis juhivad siis sujuvalt, ehk siis 0-100. Tavaliselt tuleb vaadata, mis juhtimist meil on vaja süsteemis ja kindlasti see rahaline ühik on ka tähtis, et need, mis on sujuva juhtimisega, need on lihtsalt kallimad. Mingi sagedusmuunduri skeem, kuidas ühendada need juhtmed asjad. Ehk siis toide, siin on mingisugune mootori moodi asi,
ja siit me saame siis reguleerida. Me saaks reguleerida nii-öelda suuna edasi-tagasi, stoppi juhtida, siis me saaks nii-öelda analoogsisisendiga juhtida, ehk siis teatud nii-öelda kas voltide või amplite puhul siis määrame, mis kiirusega peaks töötama see mootor. Ja ega siin rohkem ei olegi. Tavaliselt nende programmeerimine on suhteliselt lihtne, te lihtsalt peate ära määrama, mis voldi puhul, kui kiiresti see mootor peaks töötama. Kui see on mingisugune valmis seade, siis te ei pea ka seda tegema, see on juba tehases ära programmeeritud. Nii, skemaatiline pilt. Kontrollerist tuleb nii-öelda signaal sagedusmuundurile, tee tööd, mootor hakkab tööle, mootori peal on mingisugune andur, mis annab teada kontrolleril, kas on vaja töötada rohkem või vähem. Vastavalt sellele kontroller jälle muudab mingisuguse väärtuse, läheb sagedusmuundurisse ja käib niimoodi ringi ratast. Kindlasti peaks meelde jätma seda, et meie süsteemides ei ole nagu ühekordne juhtimine, meil on nagu pidev juhtimine. Nii, sihuke pilt. Toide sagedusmuundurile, siis toimub sagedusmuunduri juhtimine ja reguleerimine, ehk siis määratakse kiirust. Ja siis kontaktoris saadakse tagasisidet, kas see elekter ikka jõudis siia mootorile või mitte. See just on selleks vaja, et meie kontroller saaks aru, et asi ikka töötab. See eelmine pilt on enam-vähem sama. Siit nii-öelda on näidatud see tagasiside nii-öelda tavalise kontaktorina. Kas elekter jõudis siia mootorile või mitte, ja siis see näitab nii-öelda olekut, kas mootor töötab või ei tööta. Sõltuvalt jälle, kas teil on piisavalt raha ja vajadust, siis te saate kas kasutada seda asja või mitte. Jällegi skemaatiline pilt. Siin ei ole midagi rasket, on PLC. PLC läbi kontaktori juhib siis nii-öelda elektrit siia mootorini. Sagedusmuunduriga määratakse mingisugune kiirus ja siit releega nii-öelda saadakse teada, kas elekter ikka jõudis mootorini. Mootor käib ringi ja kõik on okei. Ja nüüd siin peaks muidugi olema veel mingisugune andur, sest iga täituril peaks olema vähemalt üks andur, mis näitab, et milleks seda mootorit üldse vaja on. Nii, rohkem midagi.